Shwmae sut ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n iawn ac yn saff. Heddiw, yn yr fideo hwn, dwi'n eisiau I trafodi fy profiad pan rydyn yn geisio I witho y fersiwn diweddaraf app I mewn i'r wefan ar gyfer y datblygwyr sy'n eisiau I gynnig ei apiau mewn i'r Google Play Store. Mae'r wefan hon yn galw Google Play Console ac yma'r wefan hon ar y cyfeiriad rhyngryd play.google.com/console. Felly, beth sydd yn arddangos ar y sgrin ar y moment yw y sgrin sydd yn dangos pan dwi'n yn lliwio mewn I un o'n app I ac wedyn I dewis y bras olwg o'r gorllyngiadau sef y Releases Overview ac wedyn yn y panel hwn dwi'n yn dewis y cysylltiad i'r rheoliad fwrdd gorllyngiadau neu Releases Dashboard ac wedyn dwi'n yn ceisio I fy app I mewn i'r wefan a phan dwi'n yn gwneud hynny mae'r neges gwall hwn yn dangos sydd yn dweud mae'r app sydd yn newydd yn targedu yr lefel API 26 ond I gael ei derbynwyd gyda'r Play Store ar y dyddiad hwn sef mis Ionar 2022 mae'r lefel API angen I targedu am leiaf 30 I wneud yn siwr. Mae'r app yn defnyddio yr API y diweddaraf ac wedi ei fwyaf hawyd ar gyfer diogelwch a perfformiadau ac wedyn mae'n dweud mae'n angen I newid yr app fel y targedo ef yr lefel API am leiaf 30. Felly, fy ngorchwylwaith nesaf oedd I mynd yn ôl I Android Studio ac roedd ni'n defnyddio fersiwn 4.1.1 ac roedd yn angen I newid y lefel API fel oedd y neges gwall yn dweud oddi wrth 26 I 30 ac yn arferol I wneud hynny mae'n hyn yn unig mater syml o fynd I mewn i'r ffeil sydd yn galw build.gradle ac wedyn I newid y rhif ar gyfer y compile SDK version I 30 ac hefyd y target SDK version I 30 ac felly dyna beth oedd ni'n yn ei wneud. Roedd yr hein gwerth fan yma sef 26 ac roedd ni'n yn ei newid I 30. Yr un peth hefyd gyda'r target SDK version. Ar y pwynt hwn, mae'n defnyddiol I pwyntio mas pan roedd ni'n yn angen I uwchlwytho unrhyw app. Mae'n angen I wneud hyn gyda'r cod fersiwn newydd ac felly roedd ni'n yn newid yr cod fersiwn hwn hefyd oddi wrth 33 I 34. Ac wedyn y cam nesaf oedd I casgliadu neu compile yr app hwn. Ond pan wnes I hyn, dyma oedd y neges gwall oedd yn dangos sydd yn dweud methwyd I canfod y targed gyda'r stwnsh linen Android cysylltnod 30. Felly mae'r neges hwn yn cadarnhau y fod y ymgylchad datblygiad Android Studio hwn yn diffygio y llyfrgell ar gyfer yr SDK ar gyfer yr lefel API 30. Mae'r hwn ffaith sydd dwi'n eisoes yn ei gwybod achos mae'r cyfrifoldeb arnaf I glarwyddo ar llaw y llyfrgell hon ac mae'r hwn rhywbeth sydd dwi ddim eto yn ei wneud. Felly y cam nesaf yw I wneud hwn, sef I lawrwyddo y llyfrgell ar gyfer y lefel API 30. Felly I wneud hyn, roedd angen I mi I mynd yn ôl i'r prif dewis lein ar y brig yn yr amgylchad datblygiad
sef Android Studio, ac I dewis y dewisiad Tools, ac wedyn, oddi wrth yr rhestr o dewisiadau gollwng, mae'n angen I mi I dewis SDK Manager neu rheoliwr SDK. A dyma rheoliwr SDK, ac wedyn, dewisais I osodi lefel 31. Ac wedyn, clickais I yn y blwch gwirio I dewis hwn, sef Android RPE 31. Ac wedyn, mae'r neges hwn yn dangos sydd yn dweud fe fydd y cydrannau canlynol yn ei gosodwyd, sef yr llwyfan SDK Android 31, a newyddiad 1, ac hefyd yr tardiadau ar gyfer Android 31, a newyddiad 1. Ac hefyd fydd maint o'r larwyddiad cyfrifwyd o ddeutu 98.1 megabait. Ac wedyn, clickais I ar y botwm OK. Ac wedyn, mae'r gosodwr cydran yn dangos. Mae'n pwysig ar y pwynt hwn I bwysleisio. Mae'n pwysig ar gyfer y cyfrifiadur I fod cysylltwyd gyda'r rhyngrwyd ar gyfer y llarwyddiad. A dyna fe yn llarwyddio y gydrannau angenrheidiol ar gyfer y lefel RPE 31. Ac wedyn ar y diwedd o'r lawryddiad o'r cydrannau ar gyfer y lefel SDK 31, roedd angen I mi I clicio ar y botwm gorffen. Ac wedyn, yn ôl yn y rheoliwr SDK, ar gyfer y Android RPE 31, mae'r cyflwr nawr yn dweud mae'n wedi gosodwyd fan yma. Ac wedyn, yn ôl yn y cod, roedd angen I mi yn unig I newid y rhif ar gyfer yr fersiwn SDK casgledwyd oddi wrth 30 o'r blaen I 31 ar gyfer yr lefel RPE oedd wedi ei newydd larwyddwyd, ac yr un peth hefyd ar gyfer yr fersiwn SDK targed. Ac wedyn, y cam nesaf oedd I clicio ar y dewisiad build neu adeiladu oddi wrth y brif dewis-lein ar y brig, ac wedyn I dewis gwneud project neu make project I casgliadu yr app. Ac wedyn, roedd yr adeiladiad o'r app yn llwyddiannus. Mae'n dweud gyda'r tig gwyrdd, roedd yr adeiladiad wedi ei gorffennwyd wedi 1 munud a 5 eiliad, ac hefyd mae'n argymell I uwchraddio plygio mewn ar gyfer Android Gradle, ac wedyn dewisais I uwchraddio, sef I adnewyddu oddi wrth yr plygio mewn Gradle Android oddi wrth yr fersiwn rhededig 3.0.0 i'r fersiwn 4.1.1 ac hefyd I Gradle fersiwn 6.5. Ac wedyn, parhaodd yr ymgylchiad datblygu I adeiladu yr app, ac hefyd yn y uwchraddio o'r plygio mewn o'r Gradle Android I gyflwyno y prosiectau yn yr ymgylchiad datblygu. Ac wedyn, gorffennodd yr adeiladiad o'r app yn llwyddiannus yn 1 munud, 53 eiliad. Ond nawr, gyda'r uwchraddiad o'r ymgylchiad datblygiad, gyda'r fersiwn newydd o'r plygio mewn o'r Gradle, mae'r neges gwall hwn nawr yn dangos ar gyfer y llinell yn yr ffail build.gradle sydd yn dweud gweithredoliad y llyfrgell hon sef com.android.support gwahanod app compat cysylltnod v7 gwahanod 26.dim cysylltnod beta 1. Mae'r neges gwall yn dweud mae'r llyfrgell hon ar gyfer y canaliad hanesyddol
o'r dyfeisiau hen, anilys hyd at yr fersiwn 28, ac os da chi'n cofio, ydyn nawr angen i uwchraddio i'r API fersiwn lefel 31, ac felly mae'r llyfrgell hon, sef App Compat cysylltnod V7 nawr yn anilys. Felly mae'r neges hon yn ein argymell i ymfudo i'r llyfrgelloedd Android X neu Android Q sydd yn fwy cydweithredol gyda'r dyfeisiau diweddaraf, ac mae'n dweud mae'r amgylchiad datblygu ymgyfunwyd yma yn gallu cynorthwyo gyda'r ymfudiad. Ar gyfer hyn, mae'n argymell i dewis feintio ac wedyn ymfudo i Android X, ac wedyn wnes i hyn trwy'r clicio ar dewisiad refactor oddi wrth y dewis-lein ar y brig, ac wedyn i dewis dewisiad migrate to Android X neu ymfudo i Android X, ac wedyn dechreuodd yr amgylchiad datblygiad ymgyfunwyd i feintio y llyfrgelloedd i Android X, a dyma yr rhagolwg feintio, a dyma y rhestr o llyfrgelloedd sydd angen i'w niwedwyd, ac hefyd eu cyfeiriadau yn y cod sydd angen i'w niwedwyd hefyd. Ac wedyn mae'r gorchwyldaeth o'r feintio yn dyddymu y llyfrgelloedd oedd wedi ei mewnforwyd i mewn i'r prosiect, ond maent nhw nawr yn gynnil oherwydd y uwchraddiad, ac wedi y gorffen o'r feintio neu uwchraddiad hwn, fel da chi'n gweld yn yr ffeil build.gradle, mae'r gorchwyldaeth hon yn awtomatig yn gwneud newidiadau i'r cod hefyd, sef y llinell lle oedd yr gweithredoliad o'r blaen gyda'r llyfrgell App Compat cysylltnod V7. Mae'n nawr yn defnyddio y llyfrgell Android X .app compat gwahanod App Compat gwahanod 1.dim ac hefyd ar gyfer llyfrgelloedd eraill hefyd, fel Constraint Layout, JUnit, Espresso Core ac ati. Maen nhw'n i gyd nawr yn defnyddio Android X. Ac yna'r wedi greidl ei uwchraddwyd, mae'n amser i adeiladu yr app, ac dwi'n gwneud hyn trwy unwaith eto yn dewis build oddi wrth y prif dewis-lein oddi wrth y brig, ac i dewis make project, adeiladu project. Ac yna'r mae'r adeiladiad o'r app yn greidl yn gorffen yn llwyddiannus yn 5 munud 51 eiliad a 570 mili eiliad. Ac yna'r fi'n parod i gynhyrchu yr ffeil APK, sef yr ffeil gosodiad neu sefydliad ar yr ffôn twt yr defnyddwyr, ac dwi'n gwneud hynny trwy'r mynd unwaith eto at y prif dewis-lein ar y brig, ac i dewis build neu adeiladu, ac wedyn i dewis gynhyrchu y sypyn llofnodwyd neu APK, ac dwi'n dewis sypyn app Android, ac wedyn mae'n angen i dewis gollyngiad neu release, ac wedyn mae'r amgylchiad datblygiad ymgyfunwyd yn gorffen ymgynhyrchu yr sypyn Android app wedi ychydig o funudau, a dyma'r y ffeiliau oedd wedi ei ymgynhyrchwyd gyda'r ymgylchiad datblygiad ymgyfuniad ar gyfer y sypyn Android app. Fel da chi'n gweld, mae'r 2 o ffeiliau, yr un gyda'r oldodiad AAB, ac hefyd gyda'r maint 4370 kilobait ydy'r sypyn Android app, ac yr un gyda'r oldodiad PAPK
gyda'r maint 2 kilobyte ydy'r ffail allwedd cryptetig ar gyfer y llofnodiad I mewn yn y Google Play Store. Ac wedyn, y cam nesaf nawr oedd I uwchlwytho y sypyn Android app I mewn i'r Google Play console. Ac os ydych chi'n uwchlwytho yr sypyn Android app ar gyfer y gyntaf tro, mae'n angen hefyd I uwchlwytho yr ffail allwedd cryptetig. A dyna ni nawr yn yr rheoliad bwrdd yn y Google Play console ar gyfer yr app. Ond pan dwi'n uwchlwytho yr app oedd wedi ei newydd cynhyrchwyd I mewn i'r Google Play console, mae'r neges gwall hwn yn dangos. Mae'n dweud, os ydych chi'n eisiau I uwchlwytho y sypyn app Android sydd gyda fe, gweithrediad, arall enw gweithrediad, gwasanaeth, derbynwr, dallediad, neu hidlwr bwriad, mae'n angen I osodi y penodiad Android gwahanol allforwyd yn briodol. Mae'r hyn yn angenrheidiol achos os angen, does dim yr ffail osodadwy ar y ffoniau twt gyda'r Android 12 neu uwch. Gweler developer.android.com /about/versions /12 /behavior /not changes /12 stwnch exported. A dyma'r dudalen yma, mae'n manylu os mae'r cydraniad yn yr app yn cynnwys y fath launcher neu launcher, mae'n angen I ysodi y penodiad Android gwahanol exported I fod yn wir yn achosion yn fwyafrif eraill. Mae angen I penodi yr Android gwahanol exported I fod yn anwir neu gau. Ac wedyn, mae'n dangos enghraifft yn y cod I sut I wneud hyn, sef yn y prif tag o'r gwasanaeth, neu weithrediad, neu hidlwr, neu derbynwr. Mae'n angen unig I ychwanegu y penodiad Android gwahanol exported arwydd gyrfatal ac yn y dyfynod dwbl y gair true or false, gwir neu gau. Ac mae angen I wneud y newidiadau hyn yn unig yn y ffail Android manifest.xml. A dyma'r newidiadau, sef fan hyn yn y cyffrediad gyda'r fath launcher yn yr hidlwr bwriad sydd yn ei penodwyd I wir, ac wedyn yn y gwasanaeth sydd yn ei penodwyd I gau. Ac wedyn, wedi gwneud yr newidiadau hyn, mae'n angen unwaith eto I olchi yr app trwy dywys build ac wedyn golchi neu clean, ac wedyn I adeiladu yr app ac wedyn I gynhyrchu y sypyn app Android fel o'r blaen. Ac hefyd, mae'n angen I gofio pwp tro ar ni'n yn gynnig ffeil newydd fel uwchlwythiad i'r Google Play console. Mae'n angen I gynyddu y fersiwn, ac dwi'n wedi gwneud hyn cyn yr gynhyrchiad o'r sypyn app Android trwy newid y rhif fersiwn yn yr ffail build.gradle I 36. Ar y tro hon, roedd yr ymgyniad yn llwyddiannus heb unrhyw neges gwall o. A dyna ni I gyd ar gyfer y fideo hwn. Diolch yn fawr am eich gwylio. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn ei ganfod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadw saff ac yn iawn
a hwyl.